Jo, don atum jo. Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman labangso kaselam pon cheng pon-ik bomlo alanglitum. Selam pon-ik bomlo jo. Tangke la. Labangso kaselam pon bak alanglitum ahin pen pachini ateng pulo tangte Meso Rongpo lapen Chonghu Proksunok tang don atum. Jo, lake ala Meso Rongpo selamji aphan abang lo bon don atum. Hepi te mako lake di. Jo, Chonghu akeng lo don atum non selam bom lake. Hala bai chicken leg piece ang nang lang non mat ke di tangte lang ke. Tangte lang mi. First donri lo don atum, labangso donri ke lake angsong ke Vojaru si kepardon jo, labangso adonri so jang don atum ready lo ma, ready lo pulo tangte kelangji aphan si kinglo. Stage abang lai ke henlo, lapen ke donri abang ke, hu la neli pi abang ke. Hello guys, kachon Karbi Anglong kelang rat don, jasemet pet pini abang ke neli mena adim Den Arong si do, mate Dengaon. O jasemet pet kadokave aphan tame neli ahin pen pachini lam se lalo. Pini neli kevang abang ke donri nangkelang lapen ke festival a place nangkelang. Karbi Youth Festival labangso aphan hedi, Karbi Zonal Youth Festival hedi, lasi ko-an alon pima ko-an si pangjang ma lapu. So aputhak tame neli paklang ponpo lapen penang alang neli dinglo neli vlog nangvan page tame pini pen after up to la jujetik nangtum aphan paklang pon pamori ponpo. Neli non mat donri adung hito jo. Jo best week ano jo. Lake Den Arong adonri lo don atum jo. Lasi nangtum aphan lapu abang ke chechari masan mande mati di, lasi neli bag pen paklang ponpo, lasi kecheng meju don nangtum kadokave sami sel non neli paklang pon thotpo don atum. First donri lo don atum, labangso donri ke lake angsong ke Vojaru si kepardon jo, labangso adonri amen abang neli chinine det, mo next mane phal jupo, anpar pachinipo. Langmesen lo don atum jadi jo, stage tame tanglo. Normal la total stage ta tanglo jo. O, a place abang ke kaike adim malo he. A place abang te san dukan kulat ahem ta do-ik jo. Kulat ahem ta do lapen mini stage abang ke jo. Kadokave ta paklang ponlo. Lapen hadak abang kopi aphan tong kekim lone, hem thengsong hisap si system ponlo. Lapen abang ta kopi tong dak kebi ke the. Lasi totally mo tang-etlo pute nangtum aphan pachini thekpo. Kopi koson tong ladak. Pini akumlin tong kebi jine ba kopi ahormu tong dak kaselam jine sitame langmeme ason dopik hangja. Lasi kadokave Karbi Anglong kelang arat do-an aphan pachini lam the lalo, lasi pini abang ke first coming soon. Lalo. Totally tangte lang, o, keselam adim neli ta paklang dampo. Jasemet pet keselam ke hu laso hem anung alom lasi neli un-an bor-i ponpo. Jo, lapuson penang ke prekjak prekjak do, jo lapu-an sitame prekjak do jo don atum jo. Lasi details nangpaklang pon aphan neli bor-i pon bomlo. Lapen hadak abang ke lama kaike thon thak. Kedamtang aningkan ta lapuson si lama kepangni mere kesom adim lo, lason si jo system ponlo. Chalo phu mesen lang bo. Kalang ma tang kaikai lo ma. Kalang ma. Oh, langmesen lo. Di, choro lo. Jo, jo, kadokave nangpaklang ponlo jo. Labang ke jitu la signboard lo, jo. Bangso signboard ke lake non Zonal Karbi Youth Festival aphan man, apharman aphan lo. Penang abang ke stage color sitame prekchet. Penang abang masapso paprekchet si do. Stage sitame thetan jo. Stage sitame thevan jo. Paklang ponlo. Tang kaikai le jo, non arnisi apharman an cholo mati di. Ba arnisi nini reception pen pen di. Non don paklang ponlo. Lake Den Arong havar lo, guys. Si Karbi Anglong ariso ejang do-an atum ready lo ma, ready lo pulo tangte kelangji aphan si kingnon. Jasemet pet stage abang lai ke henlo, lapen ke donri abang ke, hu la neli pi abang ke donri lo, lake Den Arong ahavar mate Den Arong field along si labangso abang ke pati ponlo, lasi puthot next abang ke nangtum aphan paklang ponji lake Rangsingja a-club. Rangsingja a-club sitame Dongmukak haladak ta kopuson si haladak ta selam ma lapen kopi koson si penang abang paklang pon ma. Lasi halaso aputhak tame neli declare nangthan ponpo. Lasi neli next video nang script pun depin ra nanglang thon next abang paklang ponpo. Tangte don atum kopisi kaselam ma neli hadak paklang ponpo. Jo don atum jo. Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman labangso kaselam pon cheng pon-ik bomlo alanglitum. Selam pon-ik bomlo jo. Tangke lang. Labangso kaselam pon bak alanglitum ahin pen pachini ateng pulo tangte Meso Rongpo lapen Chonghu Proksunok tang don atum. Non selam pon bomlang lasi non declare lelang hedi lasi mo tang-et an si nangtum kadokave sitame details chini ponpo. Selam pon bomlo jo. Binod o lahai hedi kaselam he. Labang ke Den Arong havar apharman lo. Puthot nangtum theklongji lake Rangsingja a-club nangtum chonghu-ik ding lo. Labangso Chonghu Proksunok lapen Meso Rongpo labangso akumlin ke hala daksi bidam ikpo pi alo. Selam pon bom tangte lang mati dia. Motangte details theklongpo don atum selam ponbom. Kaike ning kachethe alanglitum si selam ponlo. Jo lake hala meso rongpo selamji aphan abang lo bon don atum jo. Jo. Sonsi selam ponlo alanglitum, mo tang-etlo te langmepikji. Ladak labangso kaselam adim ke lake Phir athengno, ladak rong pathu aklam, labangso Phir athengno si selam ponlo, labangso KSA office do, ladak si alanglitum boha abang dolo, lalo. Details paklang ponlo, lasi tangte don atum nanglang thubom, ma paklang pon thubompo. Happy te ma ko lake di. Jo, chongho akeng lo don atum jo non selam bom lang jo. Hala bai chicken leg piece ang nanglang non mat ke di tangte lang ke. Tang-et te langmepik ladak. Jo, selam ponbom lang non mat ke. Happy labangso chongho proklinok ke lake. Kethenei chongho lo. Chicken leg piece. Alu. Chongho alu ane. Oh. Choro lo alanglitum kachepaduk thek labangso penang Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman alanglitum chepaduk pon ke ning aklong pen choro parlo. Lasi kadokave lapuson akam keklem pon thek ke ilitum kachoro kenangsot apotsi kadokave aphan sitame pachini ponlo don atum. Tangte details cheng menjo don nanglang thubom, neli paklang pon thubompo don atum.